Felly, gyda hynny o eiriau, rwch groeso cynnes i'r clwb cyntaf, sef Clwb Ffermwyr Ifanc Pen y Bont. Stori llawn o antur sydd yn ei disgwyl chi. Chwilio am y trysau sydd ynghyd. Hyd a lledwith arni yn siŵr yn disgwyl ni. Bloeddiwn a hwylio mor a gli. Dwgyd ac ymosod mor ladron ydym ni. Hei, hei, ho, ymunwch yn y sgrin. Dwgyd ac ymosod mor ladron ydym ni. Ac yw y marc fe palwn ni. Dyma gweiddi sydd eisiau fi wneud, a ma'n off. Chi'n gwybod beth yw defed? Wrth gwrs bo chi yn. Chi'n dod o Sir Gar. Mae hanner o chi dyffryn coffis a llan llwrydd, sy'n fod yn cysgu nhw. O, ie, gyda llaw. So rhain yn gwybod bod fi'n siarad fel chi. Mae'n rhwyddach bod nhw jyst yn meddwl bod fi'n ailadrodd ambell brawddeg. Gormod o pigeon talk, chi'n gwybod? Wel, dwi'n gweud pigeon talk, parrot talk yfe, achos fi... Gyfeillion, tawelwch lawr. Sgwap, shut up! Gweithio bob tro, achel. Diolch, Blygu. Gyfeillion, mae'n bleser gen i gyhoeddi fy mod wedi dod o hyd i rhywbeth chwedlonol. Gyfeillion, mae'r map yma wedi bod ar goll ers dros 100 o flynyddoedd. Ond pleser o'r mwyaf yw gael gyhoeddi fod ni'n bellach yn meddu ar map sy'n arwain y ffordd at y trysor enfawr, y Captain Luna. Ond Captain Farfgwyn, sir. Sori o fe, ond nagos. Melltith ar y trysor yna. Melltith? Os rhywun yn gwybod beth yw hwnna'n Cymraeg iawn, boys? Ydych chi'n gwybod? Na? Cyrrs? O, as in fel magic? Waw! Oes wir, yn ôl yr hanes, cyn mentro i'r byd i chwilota, rhaid cofio osgoi trysor Luna. Os nad ydych yn perthyn ac felly'n dieithryn, marwolaeth bydd yn eich disgwyl chi yna. Ffoniwch yr urdd gloi! Mae hwn yn o'n ysgoloriaeth bod ein terfel fan hyn. Gyfeillion. Nid ydym yn cael eu twyllo gan yr hanesion o'r fath.
Hwn fydd fy nhaith olaf. A dyma cyfle i mi ymddeol wedi darganfod ar trysor mwyaf adnabyddus y byd i gyd. A fydden rhannu'r cyfoeth gyda phob un ohono ac fydden ymuno ar y daith. Good. Fi dal yn sgynt i'r stolig. Ac nid dyna goll gyfeillion. Mae'r antur hon yn agored i ddynion ac i fenywod. Yes! Dim fi bydd yr unig beth yn y song yma, bellach. Felly, mae menywod wedi cael y blaenllaw ers dros 100 o flynyddoedd. Ac mae'n hen bryd bod nhw'n cael yr un hawliau â ni ddynion. Cytuno. Mae ambell i real coc. A cockatoo i gael fan hyn. Unrhyw rheina. Felly, i chi sydd yn ymuno gyda mi, am y cynnig unwaith mewn bywyd yma, bydd pwrs y penlog yn hwylio am ganol dydd Mercher nesaf. Ymunwch gyda mi am antur ac am gyfoeth. Wel, na chi news de? Menywod cael fod yn mor ladron. Wel, y boes bach. Na. Fi wedi gweud boes bach rhagor. Pobol bach? Ie, siwod. Wel, beth bynnag. Falch bod fi eisiau cwrdd â chi. Plygu y parot i fi. Ie. Na bob tro fe'n dod ar y llwyfan yn awr ymlaen. A gweiddi, sgwac, sgwac. Fi moyn i chi mynd, arr! Ond dim hwnna. Just arr! Fel real mor ladron. Nid i trial y cwpl weithiau? Newn ni? Oce, chi barod? Reit. Sgwac, sgwac! Well, dim ond y menywod. Dim ond y menywod, okay? A'r merched bach, okay? Barod? Sgwac, sgwac! Hey, come on ar y dynion, okay? Chi ni fod am o'r ladron, neu clywed nhw. Barod? 1, 2, 3, sgwac, sgwac! Wel, mae'n gweud lot o menywod a lleisau dwfnach na chi dynion. Come on nawr, okay? Ond beth bynnag, fe newn ni fe fwy o weithiau am y panto, iawn? Rai fi fynd, boys, wylech chi wedyn, sgwac, sgwac! Fantastic. Ond sa'n deall, Harry, pam wyt ti eisiau ar daith mor beryglus? Nei di ddim deall, Crina. Ti'n fenyw. Please, Harry, paid defnyddio'r esgus na. Mae Captain Barfgun yn gweld lle menywod yn y byd. Does yn esgus y te? O'n i'n meddwl efo la, ond dwi ti ddim yn deall. Mae'n rhyw gref yn ddau. Fi moyn cyflawni rhywbeth yn bywyd i, a falle fydd hwn y cyfle gorau gaf fi. Ond mae rhai fy ffordd gwell. Ffordd gwell? Pa ffordd gwell? Na mynd ar daith i chwilio am y trysor fwyaf enwog eriod. Trysor Captain Luna. Ond beth am y melltith? Come on. So ti'n credu yn rhan straeon na wir? Bod unrhyw un sydd ddim yn perthynas i Captain Luna ac yn cyffwrdd y trysor yn marw yn syth? O beth os mae yn wir? Sai byth wedi naf yn heili, Harry. A naw wedi ffindio ti. Llai byth wynebu dy golli di. Wir, Crina. Paid y becso. Bydd popeth yn iawn. Mae'n yn gyfle i cyflawni mreiddwyd. Ac wrth wneud hynny, do nôl ar ran o trysor i roi sefydlogrwydd i ni am fydd. Dwi hamwyled y byd, mynd ar deithiau llawn cyffro, angen profi fy mod yn ddyn ar antur cyntaf oes. Braidd wyd iownaf, am fywyd lliwgar a llon, bywyd gwyllt a rydd heb ofid dan fy mron, y byd mawr crwn, yn agor drysau o fy mlaen, heb neb yn gweiddi paid, ymlaen sy'n rhaid
I fyd yr hyd a lledrith. Hyd fawr crôn, nes gwn hi ddim amdano'n wir, ond yn dy gwmni ti, diogen wyf, a'r rhannu wna fy freuddwyd gyda ti. Rhannu wna fy freuddwyd gyda ti. Enter ti droi yn ôl, fy'r hoist y fryd yn rhydd, yr ysfa sydd yn dy waed, i geisio tryso'r cydd ymlaen yr awn. Drwy'r byd gan gydio law yn llaw, ymlaen beth bynnag ddo, gan gydio'n dyn, mewn cariad pur ymlaen ymlaen. Diw fy myd. Fy hun y gwmni yn y byd, Paid beth am adaelu yn unig nawr, fy nghalon fach a ddryllia hebddo ti. Ymlaen yr awn, beth bynnag dda, can gydio'n dyn mewn cariad pur, ymlaen yr awn. Wir, Grina. Paid a becso, bydd popeth yn iawn fi'n addo. Byddai'n ôl mewn rhai wythnosau, ti ddim hyd yn oed i sylwi bod fi di mynd. Drych, mae rai fi fynd, na i weld ti fori fi'n addo. Pam dwi ddim yn gwrando arna i? Pam mae rhaid dilyn rhyw helfa dysor? O, helo, Chi'n oce? Ych chi'n oce? O, clywach chi popeth myna? Do? O, sa'n gwybod beth i'n neud. Sa'n ni jyst gallu bod da fe, byddwn ni'n gwybod beth i'n neud wedyn ni, a gwybod bod fe'n saff. Hei, dal sownd. Llai fynd nawr diolch i gatyn barf gwyn. Pam sy'n ni'n meddwl am hyn cyn nawr? Be chi'n meddwl? Syniad da? O, come on, syniad da? Ta beth, mae dyle hen bryd mae menywod yn cael sefyll yn ochr gyda dynion a ta beth. A chymo beth, mae yffach o rhaid hwc da fe, lle ni gyd o sawl un o'r pwdra na ar y llong. Chymo beth, fi'n mynd i fynd. Mor leidir, Carina. Sy'n dda, chi'n meddwl? O, diolch boys, help masif. Wyla chi on the deck. Ta-ra! Saith mlynedd o bad luck, actually. Paid o'n twp ychan. Drych sy'n 7 mlynedd, nid drwm, a sa'i byth di torri drych wedau na na. Heb la, mae'n rhaid ti'n torri automatic o fe, pob tro ti'n edrych mewn i nhw. Be wenes ti? Dyna ma, twsyn, lan ni! Come on, come on in! Beth? Wedes. Am wara dwli fan hyn! Paid oed o i fi, be oedd wrth i'n fflipin drwm na? Volevo stoppo! Be chi di neud, di dablen? Did stoppo! Achos ni dod! Cywir! Na, fi'n rybuddio chi. Does dim lot ragor y gared i glwydd nac am mynedd ar ôl yna. A os meddwch chi
ti'n cario mlaen fel hyn, bydd rhaid i fi troi'n gas. Troi yn gas? Mae hon yn ala gig yn pwrs yn edrych yn garedig yn barod. Ta beth? Nawr fod Captain Barfgwyn wedi golli feddwl yn llwyr a gadael i ni fenywod i ymuno a'i lon. Fe gaf i'r cyfle o'r diwedd i ymuno a dangos i fe pwy yw bos. Nawr, odych chi'ch doi wedi wneud fel y gofynes a yn chwilio i felltydd trysor Luna? Do, Madam Crachen. A mae'n edrych bod y stori am y melltydd yn iawn. Ydy, Madam Crachen. Fe wnaethon ni dechrau trwy googlo'r peth. Ond wedyn, sylweddolon ni bod dim mobile phones da pobl mewn Panto. So, we went retro. Retro? Be chi'n meddwl? We went retro. Wel, fe wnaethon ni siarad gyda pobl. Na beth nhw'n neud yn y hen dyddiau, pas? A beth wedodd y bobl hyn? Wel, o'n nhw gyd yn weid yr un peth. Sef, gadarnhau bod Captain Luna wedi rhoi melltydd ar y trysor. Fel bod dim ond ei deulu sydd yn gallu cwffwrdd ag e. Ac unrhyw un sydd ddim yn perthyn, yn marw yn y man a'r lle. Marw yn y man ar lle? Wel, so hwnna'n mynd i helpu fi o gwbl. Yn union, Madam Crachen. Mae'r Captain Luna ma'n swnio'n real. Lunatic. Cael ei Tom! Well, actually, Madam Crachen, ni wedi ffeindio mas rhywbeth gallwn nhw ddefnydd i ti. Go on. Wel, mae'n debyg bydd y melltydd yn dod i ben wedi'r person gyntaf cyffwrdd â trysor marw. Diddorol iawn. Mae hwnna'n golygu bod modd i ffeindio rhyw ffwl i gyffwrdd â'r trysor ar ein rhannu. A pam fydd e? Neu hi, equal rights and all that. Yn marw yn y man ar lle. Fe gaf i'r cyfle i fynd ar trysor a sicrhau fy lle. Fe Captain newydd bwrdd y pengwyn. Na gyd sy'n eisiau nawr yw ffindo ffwl. Paid ti am y tro. Dim unrhyw ffwl ydw i, ond ffwl special. Mami ar y gwynath, Special! Mae mwy nag un ffordd gwybod. Nawdech i'ch doi. Ewch i baclo'r twfod. Ni'n mynd ar daith ar ffwrdd y bedlon fori. I believe I could fly. I believe I could touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I could... Hey! Chi'n iawn? Sgwac, sgwac! Hei, hwnna'n gwrdd mi, da iawn. O, chi moyn clywed joc? Ydych chi moyn clywed joc? Oce. Ar beth mae môr ladron yn gwrando ar music? So chi'n gwybod? iPod. iPod. Byddwn nes ymwneud i fi na, no. Beth ydych chi'n ei ma, de? Chi'n dod o'r y taith hefyd? Ydych chi? O, wel, chi yn good crowd, fair play. Sdim ots da chi rhannu gweliau da'ch gilydd, os e? Achos mae un neu ddoi fan hyn yn edrych bod ni'n rhannu gwely o'r blaen. Sa'n mwyn enwi neb, Arwyn? Diwrnod mawr ma, gyfeillion. Ydy popeth yn ei lle. Odi, sir. Byddai'n cwestiwn o amser fan nhw'n dod mewn. A wedyn byddai'n mynd rownd yn y rwng wrth y penglog am yn siŵr y pawb yn gartrefol. Arddechog. Na gyd sy'n eisiau nawr yw'r criw newydd i gyrraedd. Ho, gewn ni weld pa greaduried bydd yn ymuno gyda ni eleni, de. O,
Na good start. Dim ond un llygad a un llaw sy'n gyda hwn. Oh. Croeso, croeso cyfaill. A chenw? Fi yw Danny Dash. Braf i gwrdd â chi. Be digwyddodd i dy law cyfaill? Wel, tro diwetha i si edrych am drysor. Nath rhywun o long arall dorri fe bant wrth ymlaen. Trenu bod e ddim mwy handi. Gyda'i gleddyf. Sori, ond a dy lygaid? Wel, mae honno'n stori arall. Nath y deryn ddomi yn ddi. O, dim fi oedd e. Na. Parot i fi. A nath hynny hala ti colli dy lygaid? Jiw, nad o. Ond digwyddodd e'r y diwrnod cyntaf gyda'r hwc. O! Wel, croeso, Dani, croeso. Director Megan nawr i gael dangos y ffordd i ti. Aha! A chenw, sar? Harry yw'r enw, syr, a fi yma'n barod i ymladd dros yr achos. O! Dyna beth dwi eisiau Hwn y clywed. cyn. Dyna beth dwi eisiau clywed. Bach o brwd frydedd. Efe hwn yw'r tro cynta i ti ymuno â chryw, Harry? O di, syr, ond fi'n addon gweithio'n galed a gwrando ar pob cyngor. Wrth gwrs. Ni di mor leidi'r gwych. Croeso, diared â fi. Y chick cyntaf ar y song. Hey, good looking. Moyn gweld plumage fi? Aha! Ein byrleidi'r benniwaith cynta. A chenw? Fy enw yw Carina, syr. Carina? Be ti'n ei ma? Wedys i bod am eisiau ffys man hyn. Na pan wedyn ni hwyl fawr yn ôl yn y tŷ. Sym eisiau ni wei hwyl fawr rhagor, Harry. Fi di penderfynu ymuno. Pa bod sili? Alle di ddim dod. Pam? Achos, so fe'n saff. Achos bod fi'n fenyw, fe? Lawr te, Harry. Dyn ni ddim yn derbyn y gweddau fel na fan hyn. Mae 2018 ac mae menywod wedi cael y bleidlais ers 100 o flynyddoedd. Hen bryd bod nhw'n cael yr un hawliau â ni. Ond syr, allwch chi ddim. Allai wneud beth dwi eisiau, Harry. Fi yw'r capten fan hyn. Ers 47 o flynyddoedd ar y môr, a 90 o anturiaethau. Allai wneud beth dwi eisiau. Cofiad i hynny. Carina, croeso. Croeso i pwrs y penlog. Diolch, Captain. Harry, please. Gallwn ni sicrhau bod ni ddau yn saff os mae'r ddau o'n ni yma. Ond Carina, sut ydw i fod cael bwyntio os ni'n poeni amdano ti ar un pryd? Oh, please, Harry. Fi'n gwerthfawrogi bod ti'n becso amdano i, ond please, sy'n eisiau ti. Wel, beth am mam? Chfod edrych ar ôl eich gilydd troi bant anyway. Ie, wel, nes i weid wrth i ble ni'n bwriadu mynd, cyn mynd a... Oh, na. Dyw i ddim. Beth yn y byd yw hon? Mami, beth ti'n neud ma? Wedodd Carina beth oedd lan gyda chi, a bod chi'n dod ar y llong, a ni'n meddwl i'n unan. Fi'n siŵr fydde llong o fwrladron yn dwlu ar gael llond ceg o faps Brenda. So fi wedi dod i ymuno chi, fel cwc. Cwc! Galla hon fod yn bouncer! Narina! Mami, ti ffeili? O, mami. Mami. Paid â gweud, Harry, bod ti ddim yn fwy yn y fi Beth sy'n bod? Beth sy'n digwydd fan hyn? Dyw Harry, mae chdi ddim yn mwyn mami gyda fe ar y llong. Harry! Be di digweithio ti am hyn? Mae croeso i bawb ar yr antur hon. Sori, nes i'n dalach enw. Mrs... Mrs. dim byd, Captain. Yr enw yw Brenda. Brenda Babs. Hoffech chi
beth? Ei, come on, mae meddyliau bront yw'r rhai mas fyna, os e? Os. John James, yn gweld sy'n gechu? Hawkeye. Efo faps da fi. A mae rai melys da fi. A mae rai seferi. Rhai gyda cwrent, rai heb cwrent. Mae mwy na dwy bwda chi. Sir, rhain mae sôn am. O! Rwy'n deall, o'r sori. Wel, croeso, Brenda. Croeso i Pwrs y Penlog. Diolch yn fawr i chi, Captain. Nawr te, show me the kitchen. Da iawn i'r. Gyfeillion, gyfeillion. Diolch i chi gyd am ymuno gyda mi ar fy nantur olaf. Gwnewch eich hun yn gartrefol. Ymlaciwch. A mwynhewch ar antur sef fydd cyfoes yn fwy na feddyliau. Ar ôl 3, 2, 1... Arrgh! Diolch man. Dal sôn, Captain. Os lle na ti dri ychwanegol? Wel, mae'r cyfnod cyfestru wedi cau. Ond rwy'n siŵr swn i cymryd un i ddwy fach ychwanegol, efe? Ie. A'ch enw yw? Wel, Captain Gwynbarth. Bardd Gwyn, Twlsyn! Sori. Wel, Captain Bardd Gwyn, y fynyw'r hynod o hardd yma yw Madam Crachen. Hardd! Fi wedi clywed y cyfan nawr. Wel, Madam Crachen, croeso i Pwrs y Penlog dwi'n credu. A chi yw? D.D. Dublin, sir. Dublin by name, Dublin by nature. A dwi'n tanco, sir. Tanco gyda'r gorau. Wel, croeso i chi gyd i Pwrs y Penlog. Mae pawb arall, ti'n mynd o dan y song. Fe af chi nawr. Wel, i weid y gwir, fach Captain, mae chydig o'n bagen i ar ôl ar y traff. Fe ymunau gyda chi wedyn. Reit, oce, yn iawn. Welai chi wedyn. Cam un o'r cynllun wedi cwblhau, Twmson. Ymlaen i gam 2 a 3. Dwgyd y math i'r trysor, ac yna ffeindio'r ffôn sy'n mynd i gyffwrdd y trysor ar ein rannu. Rannu ein canlluniau. Na glei, neu gewch chi ceg gladi gyda hon. A credwch i fi, chi ddim moyn hwnna. Mae hwn yn mynd i fod yn hwt. Nigella Lawson. She ain't got nothing on me. Oh, helo yna. A siwt i chi? Chi'n joio'r pantomime dyn ni da boes? Ydych? Be chi'n meddwl o ffrind i plygu? Dim lot yma. Weda wrtho fe wedyn. Anyway, chi di dala fi wrthi heddi, bobl. O, ydych wir. Nawr ten, dim i ddim yn rhwydd iawn i gwcan am lond long o forladron, ond un menyw sy at y job. A'i chi'n lwcus iawn i fod ma heno, i weld Brenda Baps wrthi. O, ydych wir. Nawr ten, pwy fan hyn sy'n lico cheesecake? Come on, sy'n pawb ar Slimming World still, mae'n mis Chwefro ar ychan. Pwy fan hyn sy'n lico cheesecake? Nare, chi wir yn mynd i joio beth sydd â fi de. Yn speciality dish. Strawberry and mayonnaise a Marmite cheesecake. O, fe'n ffein. O, di ma fe? You get the gist. Gewch chi flasu fe dan nawr. Nawr te. Ble mae'r un gyrru Jackson? Nawr te. Gan gyntaf, strawberry
dyna gyd sy'n eisiau gwneud wedyn wrth i chi goginio yw cymysgu'r cwbl i'r creamy texture. A wedyn, mae yn barod. Nawr, pwy sy'n eisiau blasu bach o cheesecake da fi? Rhywun? Chi ma blasu bach o cheesecake? Nawr, te, cochi bach o cheesecake. Brenda bach, be sydd wedi bod ymlaen dy ti? Captain, mae wedi mynd yn drych arnau. Total failure. Theresa May style, cofio. O, paid a phoeni nawr, Brenda fach. Pai becso, gaf i rhywun i helpu ti clau hwn lan, ne fe? Dal arno. Cleaners, dewch i glau y mes mae gyd lan, newch chi wir? Pai becso. Pai becso. Oedd o'n ddim yn rhan o'r deal, no. Na, god, Grey. Fi'n teimlo fel rented yacht. Dim mwy na garfer. Rheiwch eich pennau, twpsod. Rwmpwng, garau. Drychwch y mabi drosodd Luna. Mae fe gyda'r hen ffôn. Twm Tenco, sydd ei cheia, cerddi ole. A peidiwch chi gweud i byd bod ar y ffordd. Metro. Dyma clau lan, mae Brenda'n upset, reit? Fe'n trial cysuro ddi fan hyn. Pidwch yn trypto fan hyn nawr. Deren o'r Brenda, ffach yma. Twm Tenco, blinkin hwbles. Ti'n gwybod na? Dili dablen. Triadi. Mae Brenda'n upset, yw i? Os chi'n mynd i weid unwaith to, sa'n mynd i ryndo na chi. Mae Brenda'n upset y fi, reit? Come on nawr. Chi'n gwybod beth? Mae'r ddoi chi mor hebol a tip-hot siocled. Nawr, os rai fi wneud popeth yn unan yn eich yma? Sa'n gryndo na chi drwy'n, fi wedi gweithio chi, reit? Na, sa'n gryndo na ti. Na, mae Brenda yn mynd yn upset, reit? Pai nawr, come on. Reit, pa becso nawr, Brenda bach. Dired a fi na re, reit? Ewn ni cael totyn fach o rym i gael setlo a lawr y bach, efe? Totyn bach. Ie. Fydde well da fi cael peint o rem. Wel, oce, de, cywon, de. Cliwch lan ar e, am digon o fest, ych chi marmite a mayonnaise, rhyw ffordd. Mae da fi'r mabi'r drethog. Hei, beth ti'n neud ar map na? Ni'n edrych ar ôl ei Captain Bargwyn. Edrych ar ôl e? Gad i'ch gylwydd. Bydde Captain Bargwyn byth yn gadael map na mas o iolwg. Chi wedi dwgyd e. O'n i'n gwybod rhywbeth yn ddim yn iawn amdano chi. Fi mynd i ôl y capten. Byddwch chi'n cerdded ar planc na cyn diwedd y nos. Dis i stopa fe! John Gasher! Stopa fe! Gowch e yn y hat! Gowch e yn y hat! Yn y hat! Mae'r lovely ffeithan yn gweud, 2 birds, 1 stone. Jenny sy'n mynd i'n plygu yn o'i ma fyd. Neu gallai fe fod yn 3 birds. Sacwiri'r twpsod.
Stopwch y canu! Stopwch y canu! Mae lleidir yn ein misg. Mae rhywun wedi dwgyd y map sydd yn arwain y ffordd at trysor y Captain Luna. Fe gewch chi un gyfle i gyfadde, a un cyfle'n unig. Oni bai am hynny, a pan fyddaf yn darganfod y lleidir, byddwch chi'n cerdded y planc. Cerdded y planc. Placi, syrtio nhw. Not guilty! Not guilty! Not guilty. Captain, stop! Mae Harry ar goll! Harry! Fy nghepyn ganol i! Harry ar goll. Fyse eto fe sydd wedi dwgyd y map na. Dechdi yma, good boy. Fydde Harry fi byth yn neud na, reit? Ie, na, bydda Harry byth yn eisiau beth. Squawk! Back off! Squawk! Back off! Wel, os taw dim Harry sydd wedi dwgyd y map, pwy dwgodd y map? Wel, eich Pwy? Pwy nath e de? beth? Y pwy? Madam Crachen. O, reit. Madam Carachen! Yr un hwcha hi! Le maen nhw wedi rhoi Harry? Y ble? Ble? Yn yr hatch! Yn y hatch. Ma fe'n wow! Mae sugar-coated waffle! Ble wyt ti, Harry? Criw pwrs y penlog. Mae genym ar gyfwng. Mae angen ffeindio Madam Crachen, Didi Dublin a Twm Tanco ar frys. I'r gad gyfeillion, ond newch yn siŵr fod Harry'n dod nôl yn saff. Bant yn ni! Carina a Brenda, araswch chi gyda fi. Brenda, fe na fi popeth o ngallu ddod â Harry nôl yn saff. Dwi'n addo. A Carina, dwi'n gwybod faint mae Harry meddwl i ti. Ond rhod y ffydd yn ddau. A ddau nôl ag yn saff, dwi'n addo. Captain, beth ti'n meddwl ti'n neud? Carina, y tatŵ hyn. Beth yw e? Beth yw ei ti ta beth? Das hwn. Fi di gweld y tatŵ na o blaen. Ar fap y trysor. Ar fap trysor y Captain Luna. Carina, dyma symbol Captain Luna ei hun. Y lleiad yw symbol y Captain Luna. Oh, paid a gweud bod wedi cuddio o'r trysor lan fyna. Nage, Brenda. Luna yw lleiad yn Sbeineg. Hen iaith y Morladron. Y sediaeth. Wel, Carina, ti'n cofio pan ddwedes ti wrthai, nag o ti'n gwybod pwy oedd y deulu? Wel, mae hyn yn dangos fod ti'n perthyn o bell i deulu y Captain Luna. Fi? Llai byth bod. Dan sownd? Wrth gwrs, bod popeth yn ei sens nawr. Carina. Carina yw clwstwr o ser yn yr awyr, sy'n cynnwys yr ail seren fwyaf llachar yn yr awyr. Oedd e'n actually'n wir!
di dod i ddeall nawr. So, os o'i ti, Carina, wir yn perthyn i'r lwni lwna yna, wel, mae hynny'n feddwl fe allu di gyffwrdd ar trysor heb farw. Ie. A wedyn, os nad yw'r hwch cyrrachen yna, wedi hygorfodi Harry annwyl cupcake sugar coated waffle fi. I gyffwrdd ag yn barod, Carina, allu di achub ei fywyd? Yn union. Capten, ni di ffindio olion tad sy'n dangos ble maen nhw di mynd. Carina, Brenda, dewch dy fi. Does dim eiliad i golli wedi mynd yn barod. Ydym wedi darganfod trysor Capten Luna. Diaw! Oedd eisiau nhw claddu fe mor ddofwn de! Ti'n gweithio fi? Mae gefe fi'n bits. O, gorwch e lan yr hen racsod twp. No way! Sa'n twtio ie! Na fi. Beth os ai cyffwrdd ar trysor by mistake? A marw, Wel, bydd un twp sydd yn llai i fi fecso am i ti wedyn, bydd e? Shiny. Cad y ben, twp tanco. Nawr, ceri olein helpw. Harry, croeso. O, diolch i ti am dy wasanaeth. Mae'r amser wedi dod i ti wynebu dy ffawd a cyffwrdd y trysor ar ein rhan. Byddwn ni byth yn neud unrhyw beth yn wirfoddol i helpu tîm ar y crachen. Gwirfoddol? Pwy wedodd unrhyw beth am gwirfoddol? Nawr, fi ydi dablen, dalen sôn, a twm tanco, stwffau ben yn y trysor. Madam Crachen, ar y safle wyt ti. Mae'r gêm ar ben. Wel. Chi'n rhy hwyr hen ddyn. Na gyd sy'n eisiau neud nawr yw i Harry gyffwrdd â trysor a byddai'n neud i waith drosto ni. Carina, nawr! Carina! O, Carina, fach! Fi'n oce! Fi'n oce! Harry, wyt ti'n iawn, Gariad? Mae hwn wedi marw! Mae'r person cyntaf sy'n cyffwrdd y trysor fod wedi marw! Dim fyd Madam Crachen. Chi wedi gweld hwn rhywle ar blaen? Ar fap y trysor, falle? Fi'n perthyn i'r enwog Captain Luna. Fi wedi torri'r melltith a mi'n neud yn siŵr bod chi ddim yn cael gafel ar y trysor yma byth eto. Mami, cerw mae gloi! Sortio ni hwn mas! Beth yw hwnna?
trysor yn ei meddiant ni. Yes! Mae gennym fwy o gyfoes nawr na byddwn ni byth yn gallu breuddwydio amdano. Yn ôl i pwrs y penlog, i mwynhau pob ceiniog ohoni. Yeah! Brenda, a wneud i cymryd fy mraich? Captain, fe gymerai popeth ni dat. O, Harry! Fi mor falch ti'n saff. O, sa'n gwybod beth fydden ni'n neud os byddwch wedi digwydd i ti. Never in doubt, Carina. Wedys i fe popeth yn iawn, dy fe? Reit, dyr e gloi, ni miswn ni'r hwyl i gyd. Ei, yn meddwl bod e Tom Tank hwnna'n rili fach. Mae di rhedeg yn rili gloi. Odi. Ei, ond ydych chi di joio? Ydych chi di joio? Oh, good. Wel, sa'n siŵr beth fi'n mynd i wneud gyda'r rhan fi o'r trysor. Unrhyw ideas dych chi? Dydych chi? Ww, gwyliau? Ie, holidays. Ond i ble? Dwi'n gwybod? I ble mae mor ladron yn mynd ar wyliau? Ariannin! Ariannin? Na. O, oce. Beth bynnag. Am y tro ola hyn o bobl. Sgwag, sgwag! Fantastic. Nos da! Amser breudo, yo, ho! Ni gobeithio joio chi.